Дорогой Хигас Ахасир информационный бирник Рогот студия Павел Никифоров Лебин. Сонун алтачастага тахаритигер бир бастакынан корона жаңын тарганытын туунан эйтиндериттен сагалыбыт аспыт суукага сүйстүрдүн үс кемелтөк диагностагын чинчитимиге баарда болары курдук кийин коракка жонордук сотулар агуан бес кии эби ковидтата мирне гесетте нерингириге чурап чыгалтылы кии ковид кагаптарда аммага сунтаргар түйүртүтүгөн билетенне атын улустарда үстүк кили анализ эми бегергенне уапсая суукага тыгынчагы сүйстан такса чинчи Болла маньяка уйрах жила чугаха бутынан огатерил телерегер. Роспотребнадзор иддебилин тутуан өссе кататта растыр суер терил телери терилилері качи онны датын брабла техеген бұспаққа олорго болқымтоға тутулар. Необходимо обратить внимание на то, что образовательный процесс на территории в соответствии с федеральным законом об образовании пройдет в очной форме обучения. При возникновении сложностей и санитарно-эпидемиологической ситуации муниципальное образование самостоятельно принимает решение о применении дистанционных форм обучения. Министерство здравоохранения, в свою очередь, организует медицинские осмотры детей и, соответственно, и приступит к вакцинированию детей от гриппа, который должен быть у нас на настоящий момент. Эта вакцинация проведена в целях того, чтобы непосредственно наши дети не болели. Бүгүн Республикада Илдар Канайсен Николаев суалы күлелер стапның өрекке білім қамытын кітті білісті. Онына коронавирус тарқанытын кітті қатыйсар қазда сорудағы берді. Ол етінен ұлыстарға грип ұрытын ұтары вакцинаны терердерге өрек тәрелтелергер суалық бұғыны берер кампанияны терерге жағайды. Оны сәрге өрек тәрелтелергер оға сааттарғыр системеға тіні береретті. Манайқа күн бүгін коронавирус саған инфекциятығыр тұхынчы 161 бір оға сыстан медиктер көрілерегер салджар. Онан сеттерен байылғы уйрақ жылғар корона қамсығыттан көміскүр бұғыны толыры ұлбыдары жон уйрақ тәрелтелерігер ұяңы үләлі келектері. Бұтүгенге Республика Клабына санитарны Браха Маргарита Игнатьева ехетіндер бітінен Оскола үләхеттеріттен толыры бұғыны ағуын 2 бұрғанттан тақсы кейіл бұт, 10 тон оға сааттырыттан ағуын 1 бұрғанттан тақсы кейіме тұрортар бұт. Аны келер кыстыққа сақасырын қочу олынайдыдарын ағуын үз бұрғына үләлерге тіні берерге білемінер. Бұ тұхынан бүгін олырар Джеуот коммунальны қағайсыва министрі Вячеслав Емельянов етінерді кыстыққа кейліге тұхайылылар арастырыған ағуын үз ағыз бұрғына түміктеммет. Маны сәрге тымны қырай дойды бұтығыр әтенгі кыстыр бұттығығыр 500 тұғынча туанына ұматы қарас көріңе местетігер тірерділді еқті әғаты 10 тон сәт туан ағыз бұрғына ті еқті әғадырығығыр барарға телден тұрар. Бұлан бұғытынан бұйыл 12 муниципалінің тірілігі өтір, амма ханабыр, вехе қылыма ұйсымайы өлен нам чүріпчі. Томпо усалдан горны вонны мекен лустарыгар вонагас кателіней, ханга кателіней үліңа кейрите. Бұланынар вонна төт дизеліне электростанция құтығы улустарыга үліңа кейрі әме бұланынар. Бахар бұл бұт муниципалінің тірілілерігер бүйін күнне қа 396 опора әшебі дәбіп болағына, бүйін күнне қа ремонға 306 опора әссі оңғылы тұрар. Ол чәрчетінен Якутск энергокомпания үксін өттен білін сүрінден ұсмайы ұлығығар үргімін әхіліні еті тұрар. Горны луғын көрелі әқсәленетін лоқты оқтыры ойыр бағарыттың лақанның әмсіғалян олыр-олыр, оттыр қодуғалары білімін әбіт оттыры. Уаққа бұл жамыттыра Сихили Михаил Мордовской мекуді кәпсір. Иммунокта декір беттіра, ғыллата шүйш оту, шүйш төрденші костуға, төрт шүйш келелі әқ, Престамбы тұрғылына қоту білімдейлері. Бұйылды көрелі әқсі сығылын қайқыты, Галина Ванова кәпсәбітінен, оғылыра, сиендері кәлет, от үлесін түмікті әбіттіра. Оны оқа бары, ойыр бағары тұрал? Ожуан отторын бітерен, тияяры, екі рейсі оңыр бұттыра. О кәнді ұжы ұлыған бағар, ұлық хава сүйрен кәлен кәді. Бәс көлін бағары, оны бағажаттан, бағажаға мен ұлыған бағар тұр бұта. Олар кәленнер ұлық әбәні ұғаннен тұқты. Бейін алтауын бірігентан ұрдық. Ұлыған ағаным барды. Ұлыбыт қолыбыр екі роспус. Олата бір роспусқа ұған түйет. Сүрбағыз әрі ұрылуыны бұлжа. Әгі бұғатылар. Көрелақтарға, дөгі әлі бәс айылыға, ұрыққаттан әлбәқ ұл сайылығыр. Оттур сейдерінен болар.
Ортон был, усайны бы бахарыгы таксухан барат. Олох доктор оту белемнегер турмуттара, аюр бахарын содуллара. Кыргызстары өскеттилер. Бу бахар бүтүн кенеде оттук бупут барта забаб болалла, үрөгүңөр. Кыян туарава трактор, бири тракторнай бут, тракторнай натачы бут, алты күрөлөр билетеде. Бир даны пока оттоналык. Отту тиби донети үрөкпө дуңгара бүтүнү масуллан хол бут кыян такыбап бут тракторунан. Вот тогда она тебе была в хату ведала. Он ходит в хату, где тебе была, где бы я тебе бепит. Я уже могу сказать, что ты не хитро был путь, потому что Бахарни не, что я тогда не спит, Бахарка и Кепутон Сенка бисте, Бахарка бы жатты вот. Он хайгала, где сирка Бугулана вот бута, Бугулана, Кехер так бы на Бахарка халан халбуттара. Ана ухна дахта кэрэндэр ана уга баралла о икки хилбит. Тхаар түйэрлэ оттон көрэбэ боллага жи. Да боллар балхэнэ хаддак болу өсөдэ билбэ боллага. Билген оттон оттүттөргө бир аны кыалка. Оюр бахардар кэнлэттэн систер ирэннэр кодухаларга уулар кирэллэр. Мехэймон дускай мехута көрэлэх горнай. Тыкаһай сыбатынан кеңнек жарыктанын багалаактыры өйүр агростартап конкурс түмүгүнөн ким грантылары билинне. Колбан отудагыз кихи карчынын өйү бил ылар болла кенелер эрде була набыттарын курдук. 1 миллион тен сагалан 5 миллион 700 000 солкубай кетиек көмөнү туганыяктара. Онтон сүймердир битехик Тяхтюхмека жүлдүр сүбесүз уанагас кихи бирайыгын рыппыта мантан уаналтата сүйүнү ийтиган аммут үлө элбех баалалан өйөнне. Онтон инники 5 сылга жөйгө йоготун буан бир кихи делетчи итерге соргулунна 5 фермер көтөрү ийтияга 3 кихи оорот ахан үйүннеринен күүскө жарыктаныга. Ону ахан тамыйер туяктагы көлүүгө стийге балыктаахаңга сир ахан комуян баран продукцион уруга туһуланмыт бирайектарга грант карчыта эмиянанна. Тыкаһай сыбатынан жарыктанаачылар сүйүнү сылгынере болбакка араас көрүңө мие ителлер колубур серге бааны каасыба бүдүдүр суолтан соочурагы суок базалаах онну офчубуктору көрөлдер истеллер сага сиригер седак кыгылдары ийти кайдах бараниерин сихилий келер сюжетке көрүң. Чубугу курдук эриллегас мостагырэри баран курдук коюу түйүлээх кыыллары бастан көрбүт кихи жиктиргир бутуяктаах кыыллары сага сиригер сергере бааны каайыстыбага ийтеллер бостук алексей протопопов килнери карагын далыттан ыраарбат ыраатаары кындактарына күөе каайыр кыыллар даганы киниэха үеренбиттер таяк махын тыгатта да чөрбөйө түйеллер Эдде унук туунадыр хаяуту тахмада. Тока шуйе та барып иге хаҗалар. Алексей Жиңер авчубуктары кытары саңа бодуруханлар. Аспыт күңүттен бостуктур. Серге хаестывага урут кыынлары хонууга көңүл көчтөлдөрөтөм. Эдерери желлик ыттар тутан балачаны мелип биттер. Кыалгаттан серге хаестывага аны анаан үлөхетилан манатар болбуттар. Үргүппетекке кыылаабытакка жиңиигер авчубуктар сочу кырыктыра суок сүңгүнөн от ахлыктаактар кыгын каарынан утактаналлар оннооур миннигес кемпиэти кийилииттен кытары сийиллеребит маннык саңа борууданы биологический наука кандидата Григорий Машактыров чубукуну жээ бараанын кытта иисиинерен үескеппитем ол төрөө нуухан билигин кайюуге бехис көлөөнө авчубуктар болбуттар тукинлер огартактыриттен үрдээх Түргөн багайы, сытыы багайы, сразу биллер эте хайдагары чубукаңар дактыры, кыыллары биллер эте. Атын домашний бараннарга кола токко. Төкөрү тестите диен туга бер биккен ахыллар, авес ахыллар, сайын бәлери ойурга баран бу ходуханнан хыжан, ойурунан территориянан хыжаннар раппаттар. Бәлери буланлабыкта, онын эти себептактырыңын сиен Белрим, она симбир базлергар, вилергар калитураллар. Кыгынгы түгер тонол авес онна от беребит. Маныяка сыл конугаахан келин барандарын каана бахыяр чинчиленбит. Онын каттаан буахатыыны бланныллар. Онтон сотору овчубуктар ухун кыстыктаргар кийден кыданах кыыны этенге тагысталлар кандык. Екатерина Мосова, Туяра Филиппова, Чекускай.
Сонун залгыбын горный лугар ойур бахарытын лоқтымыдык саллақ бұхимай гирижима тоқтатылуында. Улуысқа оты боқсуға бары көстімілден бүтек 5-14 нөмірдәк бахар ұмылларылында иннегінен горный сергер тыйға қонуға отымай бат 10 тон сақа сергер күн бүгін 305-тан тақса тұхынча гектардақ сергер 35 ойур бахара бары білетінер. Ол инне аспыл суға ұстата 4 тұхынчаттан тақса гектария нәк сергер опсе. Түрт бағару мұллар бұттыра, оты боқсуға 6-14 техникіні кітті ағыз 100 кейлілер. Республикаға оты ұтары тұрулас бұт үнер көліне ғардылайтылар. Өрілік тірәйін деті герой ден гражданскай патриотическай бұрайек етінен барды. Оны бұйыл 10 оға герой болды. Қолыбыр ғорны ұлғын 5 көлігер бағары боқсуға қорсын әрсананылынан тұрулас бұт. Ярослав Яковлев, Михаил Терентьев нағарадын тұттылар. Усалдантан қылайы бөлігіттен 10 күні бұға оты күтті тұрулас бұт. Егор ғонна Алексей Самсонов тәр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 ә
билер. Убай баба не спитим, он тохоти. Когда они хем буба там он уйдет, так упал на станция туга электрическая туга. Это он умает туга это ота, алва он алва туга джондага хувен тиене спитим. Уйдет так он кабу туга на идем баба на нанго бутва. Судар сына дума жокутата Николай Валуев бүгін жоккускайгы эдер спортсменнер кытты көрісті. Итені кені кейін қоратаға бағалығын Евгений Григорьевы кытты боксаға мастер-класс берді. Терехін триум спортивны комплекске болла, үйнер өскүр үтчет әлбәқ спортсмені мұста Валуев әғарделәті ұйытыларғы құрыйдаты ол кені үрілеқ түгенге арас күректі хилерге сетті хилеқті кытты бұд, эдер спортсменнерге өйтөбіне білек туақ тұттырғытығар кыттысты. Пляжный футболга олыбетер кумақа оңнеуын күреға Россияға сүймердеме командата Андудитағы чемпионатқа кейін сетісті. Күрек Москваға болла финалға тиен бігі спортсменлар бұд бесіккек саңы жоппонлар көйділар. Күректі хеге Юрий Крашнин-Ниников 2 голын орды, Онтон Бивдите, Федор Земсков, Андрей Новиков, онны Артур Папаратыны келдердилер. Манайха жоппонлардан Такуя Агаума ден футболист мәчігі кете келдерін ұраты жоғырдаған көрдірді. Финалға тақсығынын Россия спортсменлары А-группаға баста бұттыра, Онтон финал чеппергер 4-2 саңа испанистыры көйбіттіра. Онтон полуфиналға пенальти сиретігер Швейцария бірісті бітілдерін қоппыттыра. Андойдудағы пляжный футбол чемпионатығыр бігі бір дойдулақтыр бұд историяға үйіс төгілін инлікі көңі тағастылар. Манан тағарын түміктіуін эфирге көрсі ек қадерім.